Ejang Karbi Anglong Dongkamukam tovar krongphli along Therepo niphai 10 Bhomta arni Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei atum pen patirpi ponsi Phuthong Teron akumlin aphan kecham kepangthir mate ape ri kelar pon. Bangso along Karbi Honghari Amei meiphu Newarson Ronghang, dun meiphu Longsing Bey, kongchunbang Longkiram Teron, dihin kerim abang Abhijit Ronghang, pachethang abang Dhoniram Teron chetongdunsi bangso ajaimek dengponlo. Lasonsi pirthe longle kangduk ahut Karbi atum anokbe doveklo, lasonsi Phuthong Teron lake hako pirthe longle kangduk ahut ili Karbi aso aphan nangkerai anokbe angbong Thong Teron ta inutlo. Lasonsi non pirthe longle kangtang ahut sitame kadokave a-Karbi atum ta Phuthong Teron aphan thong nokbe pusi chiniponlo. Lasonsi non pirthe longle kangtang ahut abangke along along arongsopi along sitame ili Karbi atum anokbe akumlin pangniponlo. Lasonsi Dongkamukam along ta Thong Teron mate thong nokbe akumlin pangniponlo. Lasonsi Karbi Honghari Amei atum kedamtang aningkan dolo Phuthong Teron akumlin aphan ape ri banlote sele ponbom, lasonsi pining 2023 aningkan sitame Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei atum pen Phuthong Teron akumlin aphan pangthir pon pen ape ri sele pon. Bangso kasele ahut Karbi Honghari aron pen horbong pen arnam pujir pensi pangthir ponlo. Lapen kadokave Karbi arat atum aphan lapen Hemprek kehang along tame kaike ta nangkapachirapdunverji aphan hirjume hangpon. Kejut apor kongchunbang akehai Longkiram Teron pen Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei atum aphan lapen so-arlo amei atum aphan kejut un-e kachoro pajir pon pen jaimek mesen pen pachun pon. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta, Kedo Live. Karcho lapen kelar, lapen choi akimi, labangso achoi kimi, arikam kimi, apho kimi, karwa arani lo, tapi intun, intun so so-arlo mate Karbi Karbi Rohan pen, isi, ning rom lade, aro dalam kan kecil na, tapi intun non, amei asai angdeng, ajaimek abangke ilitum, kardom karbi, kedeng semua tan panjir pen, itu. Si horon munpu, laso aphi si, kedo-an aphan setame. Kalang ma. Oh, Baliram Terang pen. Oh, Dhoniram, oh, Dhoniram Terang. Ang tu banghini si labangso kahoron abangke japon in, lasi alangli ta. Dang ladak dora pen. Amatsi tangking paripor, kechokche kenele abangke, kadokave Karbi so-arlo arat, sitame ning dia pun pusi, ilitum ningje thapalika. Utang dia pangke palika. Bongol ta pu mesen. Normally tu, lasi ilitum ta, kevangji an sampai ilitum, kaheno angsai kepave ilitum klang. Lapuson abang ave, lasi mesenji ilitum ta angdeng dam pen klem damlongji. Mane arni, tarik 3 Dongkamukam, Thong Rongbe Akumlin along, Karbi Honghari Amei pen, ilitum Thong Rongbe aphan pe ri kelar arni ilitum thik lasi pini laso ajai mek mesen pen si ilitum Honghari Amei pen korte muti don rat dipti pu kedo-an pen chunponlo kardom. Lapen la labangso pe ri cho arni lo ma? Labang e kalanglo. La arni pu mesen arni lang pen nelitum arni thik pen Honghari kedo-an latum chingvai pensi arni mesen arni thik si nelitum aningkanvang ta sonsi langponbompo. Isi atarik kali di? Tarik pu birat hokvet ve. Non amat ke. Central Committee ahin pen ta nelitum Thong Nokbe ape ari kelarji pu aningkanvang ta lapu-an atarik si nelitum hotponvetji pu abang ke nelitum non anta thik hela, labang ke mo nelitum mo office chingvaiponbompo. Lapen ningkan ko-an labangso ape ari kelarpon nangtum? La to kumlin dak Dongkamukam Sariali along bipondet pen ke nelitum un-an ke kelarponsi ke-onglo. Aningkan abang ke pa-an si pu thekthedet lang hadi. Sita sonsi to ape ari jongsi terlo pulote nelitum rapdet pen kadokave chingrum pen langpo, lasi pe ri jongsi larmelo pulote Thong Nokbe ape ari sonsi larponbompo. Arat Karbi Anglong kedo, Honghari a-Karbi kedo arat aphan kardom pajirlo. Nelitum pini, nikhai 10 here, lang lagi. Here po achiklo pini la iphu Thong Nokbe mate Thong Teron aphan nelitum pini ape ari kelar pen chenglok alangliphan kardom karbi karcho asai ajai mek nelitum dak Dongkamukam Karbi Honghari angkang amei pensi pahemphuponlo. Neli ta tiripi amei pen laso amei along chetongdunlo. La non ilitum ephrang jong banghini abangphu penang alam ilitum aphan ethanponlo. Sitame neli labangso ajai mek along isi Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame neli choningripon lapu helo. Nelitum la ilitum aphu, Karbi atum aphu a-Thong Nokbe, ilitum atirin, ilitum ateram, ilitum arnam, ilitum arni, lasi alangliphan, alangli akumlin abang asapso ban hoilo lapen ke areng ta chethar hoi asonlo, lasi labangso ako pemethu phruji aphan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-government pen sitame ako banai pon thuphruji mate pamethu thuphruji, arje pamethu pon thuphruji aphansi neli dak la ilitum Karbi Honghari tiripi amei lapen ke longri amei, angkang amei, aro amei kadokave chingrumpet pen apharman neli choningri iklo, kardom. Dak Dongka angkang along Thong Nokbe aphan karcho ma ape ri kelar laso along nangkachetongdun longri abang ke neli si longri sorlo amei philo lapen district pen ako nangkachetongdun akethe akeding atum lapen non dak media bong atum lapen dak laso a-Thong Nokbe ape ari kelar kapatir pipon ke lake Dongka angkang amei atumsi kapatir piponlo lapen pinso amei lapen so amei. Laso a-Thong Nokbe aphan ilitum ape ari kelar labang ke kadokave ilitum Karbi arat aphan karcho la kachipatir pipon ke Honghari amei, Dongka angkang Honghari amei, sorlo amei lapen sopinso amei atumsi chipahemphuponlo. Lapen ako laso amei along nangkachetongdun district pen ta dolo lapen ilitum Rongkhang longri pen ta dolo. Rongkhang longri abang ke neli methang amatsi Rongkhang longri along amei ahem philo. Lapen iphu Phu Thong Nokbe aphan karcho laso ape ari kethak pusitame so-arlo atumsi laso ape ari ke kabuche si pini arni Phu Thong Nokbe aphan ta ape ari kelar longlo. Lasi non ansose Phu Thong Nokbe ilitum aphan, Karbi arat aphan non kevangji pusitame kadokave ilitum pen Karbi akhei pen akaprek akhei atum sitame ilitum aphan nangkahitha pusita laso Phu Thong Nokbe ilitum aphan nangkaparai dunji laso aphansi pini hor han boche pen ape ari ilitum kephir kethak pen, so-arlo atum kephir kethak pen, so-arlo atum hor han boche pensi pini arni Phu Thong Nokbe aphan ilitum pini horbong anam pujir pensi Karbi arat aphan nangrai dunnon, nangkom dunnon pini arni ilitum Thong Nokbe aphan horbong anam pujir pen ilitum pini longlo. Lasi Thong Nokbe karcho abang ke nelitum aningkanvang ta laso ajai mek abang ke nelitum dengpon ikverpo. Dak Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei pen la Phu Thong Nokbe aphan ape ari apindeng sumpot kasele labangso asai deng dengpon apot neli pen Dongka angkang Karbi Honghari Amei atum aphan choro pajudun kardom pajirlo. Lapen pini labangso Phu Thong Nokbe aphan itum apindeng asumpot akimi kasele labangso arpu neliphan nangkethek pen neli Thong Nokbe aphan ape ari kasele long la neli kopai keme ba laso asai kedengpon ke Dongkamukam angkang Karbi Honghari Amei atum aphan neli choro pajudun kardom pajirlo. Lasi ako choningri thu la Phu Thong Nokbe lake itum aphu, itum anokbe chadi. Ako pirthe kangduk ahut penta itum Karbi atum aphan kotur khamkhe penta nangpajok abang lo. Lake itum historical along ta do. Lasi itum labang ke kaita chitini ne den nangji. Lapen non ason ape ari kelar abang ke isi apor thikdet abangsi kemeji. Lasi kevangji arni non kedamtang kedamtanglo. Lasi non conference ahut si labangso kachingvai ponpo. Itum non April achiklo tarik 12 pen Karbi Honghari Central Committee General Conference doji, hala daksi laso alam perai ponpo. Lapensi ako dak Dongkamukam Municipal Board atum aphan ako choningri kangthu abang ke laso Phu Thong Nokbe aphan kumlin laso ilitum pai pen do ladak abang ke kaita pangthir-et nangji, kaita peklar chen nangji, dak mir mane kithihek amir lason isi kaita peturi petur bong ason asai si deng nangji. Lapen ladak laso paisong along abang ke banner ajat ajat ta target si kemeji. La-an cholo. Kachinghon Karbi Anglong arat kedo-an, pini nelitum bangso program kedeng ajat no ilitum Thong Teron ilitum aphan Karbi akhei do-an aphan hako pen ilitum aphan ekerai anokbe pinak masi nelitum Dongkamukam angkang Honghari Amei pen laso program abang tongsekot pen dengdetlo. Lapen si nelitum along la Central Committee atum alanglitum suggestion pen si nelitum laso amei archo ponlo. Lasi pima ilitum keklem kedam pen laso amei abang ke nelitum Central Committee a Vice President Teron, Longkiram Teron alangli kin dole ardi pon longlo.